Hithāda kachichā sāluishitdalei. Laa khangahān double quartet li zangki kaji khabing china nathumwui aming chi kharā misanglu. Ithumwui lottery ticket hi semkhavai ngaraidalei. Nathumwui chi marāmisangmada masempaila leidalei. Atam chālāk eina singkhavai mangā shongli rālaga functionaries bingli aming chi kharā misanglu, ningshilākra. 184, 184. Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Atamna makhalei athishurda ithumwui ordination program hi singkakhavai sāhaosa. Arui hithāda sākhavai sāsa. Ordained minister bingna candidate kathum chili thanzang rāda leilaga, yarui saikorana khayākashi eina ithum saikorana nganingrumsa, kala Thanrāmamanda leilaga pianist na laa ana chi khongmihaora. Chieina ithum chithāda mathang mathang sākhavai sāsa. Saikora pamsa. Seihā sāsa. Sāshap pangshapa, Kasā Akhava Varivara, ETNBA wui Ordination Committee bingna ordain sākhavaiwui program khangarānli Khristana nganāmi khalei, aja hithāda Namapung Baptist Church li Youth Triennial Conference sāda khaleili, Proho Youth Secretary nala ithumwui vang khamathā atamla mi, kala Church na ithumli yākha aman kasā khami, saikorali vang Varivara nali ningshida mashokmida lei. Arui atam tharan ithumwui program otsin hi singkhavai sāhaoki. Proho nana nganāmi khalei, ithumwui ordination hi haokaphok eina kakup eina tangda, Proho nana thānmilu. Ithumwui program singkakā hi Khrista nawui mangāli singkada, Proho nana khuisangmikapaiya program sāki. Proho nana rāzangmilu da Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Council action and assembly approval ina pāshokmike. S. Ngachingsang of Phangay Baptist Church, Ramung Sore of Maman Baptist Church, Kanmi Zimik of Maduya Baptist Church, ETNBA 249 Annual Council Sitting, 27 November 2024. Action number 3. Ordination application maramli machuk ngarumlaga Ordination Committee li forward sāmihaosa da tāmihaira. Kala ETNBA 244 Yearly Assembly, 28 November 2024 thang ETNBA Council wui action number 3 chi approve sāmihaira. ETNBA Council kala ETNBA Assembly na mayākhami athishurda Ordination Committee li ETNBA wui Executive Secretary na forward sākhami chi process sāda Ordination Committee sitting December 17, 2024, March 4, 2025, April 8, 2025. Pamda ordination process kupsanghaoda, Ordination Program, May 7, 2025, Mapung Baptist Church li khuikāhaosa da mayāhaira. Third Youth Training Conference li khuikāhaosa da mayāhaira. Chieina sign, Convener, Ordination Committee, Secretary, Ordination Committee, Executive Secretary, TNBA. Ara atam hi Server, Administrator li sāda lei. Iwui yākashi, iwui TNBA hili leida khalei, okay, saikorali ningkashi phongshokda lei. Langmeida, iwui Youth Secretary kala committee, athum saikorali ningshina ko, atam hi chithākhamila, pai shakra, laa khangahān, katonga ri sālaga pamda leira. Kha atam kashok 30 minutes hi hāngda, ithumwui TNBA Ordination Committee na program kashi hili sharuk khuilu da hili request sāna, ningkashila. Kala langmeida host church, Ojā Yoli, Reverend Yoli ningshi, Board of Deacon, kala katongali ningkashi mida lei. Ojāli hithāhaosa kaji atamli, cho, phanhai cho da hāng, ishi program shani. Aja zimiksho hi, ishi TNBA wui vangva ringphāmeithui kaji zimiksho sāi. Psalm 118:24 li, Prohona sāmikahai zimiksho chi ajana. Ithumna chili ringphāda matānsa. Ringphāmeithui kaji zimiksho sāi. Ina arui hāngluishitke, ordain sāki kaji candidates bing, Ojā A.S. Ngathingshan, Hangye Baptist Church einana, Ramung Sore, Nongman Baptist Church einana, Kanmi Zimik, Madoya Baptist Church einana. Ashi kathum, mangāli pamda leiya, Reverend rāla, rāla, ningshihai. Arui iwui program hithāda zatvāra. Ina tui akha khani share sāngarumra, share sāngarumra, Varewui tui pāshoklaga, ojā kathumli kala ashi kathumwui ngasotnaoli ngahānda chi response kakhui eina ngasoda, ithum seihā sārumra. Seihā sārumkahaiwui thili, pāng khanglaga ordained ministers bingna pāng khanglaga seihā sārumkahaiwui thili, athumli sāri sākhanra. ETNBA na SAS sangmira, Bible, kathara Bible akha mira, kala certificate mira. Chiwui thili Ordination Committee wui Secretary na declaration pāshoklaga, ojā kathumwui eina ningkashi tui atam milaga, seihā sāra, ina benediction chi hāngmilaga sangra, kupkahaiwui thili, khipākhala mangathapaimana, ishi Youth Secretary, Youth Department atam kashida chi, chithāda tākahai sāsa. Hāngda khalei thāda, zimiksho hi ringkaphā zimikshona. Ithum thānsa, seihā sāmamānda, ithum Vareli seihā sāsa. Kala Varena ithumli ngachonmilu da, saikorali pokhangaina, iwui vang seihā sāmilu, ishi ordained ministers bingwui vang seihā sāmilu. Ina Second Timothy chapter 2 wui verse 15 pāshokra, 24 and 26 pāshokra. 15 li hithāda kahaida lei, atungli, i katonga mapāki jo. Second Timothy chapter 2, 15. Varewui pao mashungrik eina tamchitheiya akha sāda nawui otwui vang makhayakla Varewui miktāli tongchaoda mayākhami samphangkhavai sālu. Azingli mapātālila 24 and 26 pātākhavai sāki. Prohona otram khangatha miva makharar ngarok phalungmara. Kha mi saikorali lumashan kathā, kaphā kasā, kala khāngkathei ojā ngasā phalungra. Yangkashibingli kaphā eina mashungkakhui ngasā phalungra. Chithākha Varena athumli ning ngateingasakta khamashung theikhui ngasakpai. 26 li, chieina athumna ning phākhuida chipina rao sākhavai tuknar kahaiwui eina athum yāmshokpaira. Candidate kathumli hi message hi akashida remind sāna. Ithumwui ot kasāli Varewui tui mashungrik eina, khāngtheilāk eina, yangkashibingna nali chakshikhavai sāsālala, nana khamathā eina, tangkhamangli kahor, torch light kakā thāda light khaung thāda horngasaklu kaji hi message na. Aja Tangkhul ngalei laa einala compose sālaga, Tangkhulwui doctorate bing, Tangkhulwui reverend bing da laala shoklaga, social media li zatlaga, group sālaga pamlaga, ngazek rāki lei. Ithum chili response sāki kaji. Ithumwui sari ngavaimida khalei, na ili mida khalei charge chi ithum mamashungmara. Kha khamathā eina mashungkhavai sāsai. Ojā Thangli hāngngai. Nawui kathem eina masāmara. Nawui yāng pangshap eina masāmara. Kha Varivarali, Bible li pangshap sāla sāra. Khamashung tui chi nganingtingra. Khamashung kahāng tharan chili hithāda hāngngai. Ithum phākhavai sāsa. Kha phākhavai katonga hi, khamathā katonga hi mamashungmana. Kha khamashung truth hiva, khamashung kaji hiva ithum nganingkhavai sāra. Phākhavai kasā eina khamashung compromise sāsāra. Chipa chi masākhavai sāsa kaji nashi kaji hāngngaina. Shep chi eina hithāda hāngngai. Don't allow sweet talk to influence you. Khamathā tui, sweet talk eina nali Bible na hāngda khalei chi compromise masāngasaklalu kaji nashi kaji hāngngai. Kala congregation li nawui yaokahoma zangda leira, nawui member zangda leira. Member saikorali hithāda hāngngai. Hi John li hi gown sanglaga, sāsanglaga zatda khalei hi ringphāna thei. Kha sangda khaleipa kayākha chotda leikhala kaji hi namang na support masākha, na seihā masāmiakha, awui kachot chang. Chieina seihā sāmichinglu. Mi kathum hi They are on an incredible journey of joy and sorrow. Chili na katongra. Manglāwui ojāna, na kahāng rāra. Nawui accountability. Athumwui ministry, ojā kathumwui ministry successful sākhavai nawui contribution sākho kaji hi sāngaina. Ojā kathumwui family, ojā kathumli seihā sāmikhavai, nathum church nala mamalailākla athum ministry seihā sāmilu kaji hi hāngngaiya. Arui ojā kathumli nganinglaga tuingashit hi khuimai sāsa. Ojā kathumli ina hāngsāra, ashi kathumna ritsāda hāngkaranu, chiwuili, preiva rāda khalei preiva anilila hāngsāra, anila ritsāda hāngkaranu. Ina hāngke, Varewui mangāli kala kazipda khalei shitkasang saikorawui mangāli ina ngahānda khalei hi ning tharā eina ngahānkāmilu. Varena nali awui luiyamli otram ngachatkhavai hokakhuina kaji hi na shitsang chaola? Ningshihaira. Nana Varewui tui hākashokli, Varewui tui tamkhamili, khokharumli kala kathara otsin hikathā singkakāli, Bible na kahāng ning tharlāk eina sārala, kala nana paokaphā hākashokwui ot sāchingrala? Ningshihaira. Varena nali hokakhui athishurda, nana Bible kapā kala seihā sāda kakashung mirin chili ringchingrala? Ran sonranu. Madam. Na gaharli khayāshida, kala Vareli ngachida ngachang kachot maleilākla, awui ministry li otram ngachatkahaiya eina katomchingrala? khavai. Varivara phasā khamathāla milu, ning khamathāla milu, shitkasangla mataikasang. Manglā tarākha mikhuimilu, na sāmine. O Varivara, nana lukhamashanmida, shimkhur, preikha ngarānao ngarābingna, nali otram khangathawui ringkaphā sokhami chi samphang ngasakmilu da, Jishu Khristawui ming singda kapone. Amen. Amen. Association na mida khalei certificate hi pāshokmihaoga, Eastern Tangkhul Naga Baptist Association, Certificate of Ordination. This is to certify that having been recommended by his local church, Phange Baptist Church, and after careful examination and being satisfied on all points of his Christian life and experience, his commitment to the call to the ministry of our Lord and Savior Jesus Christ, his view of Christian doctrine and practices, and having been duly recommended by the ordination committee and approved by the Executive Council, Eastern Tangkhul Naga Baptist Association, ETNBA, Mr. A.S. Ngathingshang is publicly ordained and set apart to the work of the ministry of the church with appropriate religious services, prayer and laying on of hands according to the usage of the Baptist churches on this day, the 7th day of May 2025, at Mapung Baptist Church. Signed, Administrator, signed, Convener, Ordination Committee, ETNBA. Varewui khuisi program rā atam lei. Declaration of Ordination, aja May 7, 2025, Wednesday thang, Mapum Baptist Church Third Youth Triennial Conference. S. Ngathingshang, Phangay Baptist Church, Ramung Sorei, Nongman Baptist Church, Kanmi Zimik, Madoya Baptist Church. Ashi kathumli, Reverend Soringam Ningshen, Executive Secretary, ETNBA na Administrator sāda, Avāva Varivara, Naomayara Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming singda ordain sāmihaira. Ajawui eina thuida athum hi Reverend da address sāmiranu, Reverend S. Ngathingshang, Reverend Ramung Sorei, Reverend Kanmi Zimik. Varivarana somiranu, signed by Reverend Thotmung Shaiza, Secretary Ordination Committee, Reverend Soringam Ningshen, Administrator. Ningshilāka. Atam makhaleiwui athishurda, arui hunnaga ishi ordain kathar sāda khalei ishi kathumwui eina atam hi hunakha ngapai kakhuina. Rimeikapta iwui ningkashi, ishi kathumwui ningkashi, aja ETNBA Youth Department li kachungkha ningshi phongshokda lei, ithumli aman kasaka atam chikāmida khalei hiwui vang. Matailāk eina ithum ot einava khikha mamiramana kha tui eina thāda ishi kathumwui ningshihaira kaji chi hi nathumli hāngngaiya. Kakhane sāda aja ishiwui administrator sāmida khaleili ishi kathumwui thāda leikashiwui chakmai kasāda ot kateonao akha mingaida lei. Chieina ali, ana hiva shokmida ot chi hunakha khuimiranu. Lastly, host hiwui church, local church hiwui vang, ishi kathumwui leikashiwui achak sāda, lairiknao hi mingaida lei, chieina local hiwui yaokahomana, iwui pāngwui eina kharā khuimiranu. Ningshihaira. O mikumo, kaphā chi khikhala kaji Prohona chitheimihaira. Kala Prohona nawui eina khi ningkachāng khala kaji chiya mashun eina kasā, lukhamashanli kakahao, kala ning mazingda Vareli ngaso kazat maningmala? Seihā sāsa. Varivara nali ningshihaira ko. Aja zimiksho ringphālāk kahaiya atam pung hitharan ordination program khuikāda nana haophokmida nana ngachangmihaira. Sokhami atam samphanghaira. Ojā kathumli nana shichinmida ot mangā kakhui, nawui ming tekhamatei chi vaoshokda sokhami ETNBA mang maningla okathui achithek matili vāshungranu da seihā kasāna. Ithum saikora shitkasang akhawui alungli ithum katongkhana seihā kasāla, ordained ministers bingna pāng khangkāda seihā kasā nana ngahānkāmihaira kajiwui ningkashi khami eina ngasoda program kakupwui hi eina Varivarā ithumli congregation nala sokhami samphanghaira da shānkhuida nali ningkashi mida khaleina. Program nana ngachangkhamiwui vang nali ningkashi khami eina ngasoda apam hiwui eina shokhaisālala, Varivarā next wui program lila nana ngasomira kajiwui shitkasangwui alungli ithum nali masotmika da Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Shiga, cho, ishi ramkachān photo akha shi ishili kapmilu cho. Ishi katonga. Hi ngapaikhuida khaleilāka. Ja. Ishiwui program mazatranglaga, ishina atam hunaga khuileokai. Arui kala aja ordain sākahaiya ordained minister kathum chili, arui saikorawui mathun eina, kala ETNBA Youth Department wui mathun eina, khayākashi midalei. Ishiwui alung hili kashok kazang teomeikha leihaoda, kachikathā yaokahom avang, arui program leingarok haoda, ishiwui program hi mazangla zathaora kachi leihaoda, teomeikha atam khuilaga zakmai kachithei khuihaokai. Angathor chi ina hili nganinglaga pānglan sā introduction sālaga ung chieina, message, iwui phone li message rāta jina. Yang chieina ili, "Bhai, nawui conference chi ngalānao tarā rāleila?" da hāng jina. Chieina, "Uts, kathao do?" chieina, "Na khiwui eina nervous sāda khalei do?" da hānga. Ngathor chi kateo nervous sākahaina, ngalānao chungna mangāli pamhaida. Kha aruiva hili ishiwui zakngai kachithei atam teomeikha shāmeida khuikei. Rimeithuida ishiwui former Youth Secretary, Reverend S Ngachan Pem, former Youth Secretary, ETNBA, kala arui arui ETNBA wui Council President sāda leiya, Shungri Baptist Church wui Pastor na. Athumna chotlāk eina, ana seihā sālaga chotlāk eina yaosangkahai athei chi aja ithumna hatkhuida khaleina. Chieina ojāna mangāli kāmiranu, ishiwui youth shong eina pangran teomeikha sāngai. Aja ishiwui ojā ngarā, former secretaries bingna seihā sālaga chotlāk eina labour kachungkha zanglaga ithumwui vang seihā sārākahaina. Aja ithumna chiwui athei chi hatkhuida khaleina kaji ithumna shānkhuiya. Kakhaneli, Reverend Rinpam Ningshen, Pastor, Koso Baptist Church. Ojā Reverend Rinpam Ningshen, Koso Baptist Church wui Pastor, Reverend SP Jacob, R Langli Baptist Church, khamathiyali Reverend Remember Rimai, Pastor, UTBC, kaphangāli Reverend Naokahao Chithung, Ramphoi Baptist Church. Ojā ngarāna mangāva kharā miranu. Khanaoli, ishiwui khayāshi kapai Ojā Yurchui Kairang, Pastor, Imphal. Ojānala hiva rāmiranu. Khayāshi kapaiya yaokahomabing, former secretaries bing, council president, ETNB wui kathānabing, kala ringnaiwui eina rāzangda khaleiya ojā ngarā nathum saikorali conference liwui, conference rāzangkhamiwui vang eina ETNB Youth Department wui shong eina welcome kasā eina ngasoda nathum saikorali khayākashi ningkashi phongkashokna, ningshira. Competition li zangki kaji judges bing china, nathumwui lottery ticket hi kharā shokkhuimihaolu. Judges. Ngashunwui program hithāda zatda luishitpai sāsa, rimeithuida chi mazatdaranglaga, ETNB wui Reverend kathum mataisangda khalei hi theilaga ringphānāya. Kum kachida Reverend rere mataisangsi chiva, ishi East hila malingkhangai malinghaolapaiya, kala Vareshinaola kachungkha shoklaga kazingram kasirlapai da phaninga. Aja Reverend samphangkahaiya ishi ojā kathum, nathumwui ministry li kala khamahai ngasāranu kaji hi saikorali hāngchiphunda leiya. Ara ithumna program ngashunwui hithāda laa khangahānwui hithāda zatda khavai sāsa, masot khamilali ishiwui Assamese bingna akha sāmihailaga masot khami seihā hi Reverend Ramung Sorei, Pastor Matoya Baptist Church na sāmilaga competition chi zatda khavai sāsei. Arui hi Assamese pāshili atam midalei. Hello. 207, 207. Saikorana seihā sāsa. Kharinga Ishāvā Varivara, nali ningshida, ithum saikorana latluishida ringashun atam pung hili nali masotmida lei. Proho, nana ithumli hiyākhawui aman kasak ithumli mida khalei hiwui vang, Proho nali ningshi. ETNBA youth na langching sākahaiya, Proho nawui mingli, nawui kharinga tui chi lāsak eina arui ngashun lung hili rāda khaleiya churches wui eina youth bingna, Proho, ngahānkida lei. Proho nana, nawui tui china, nawui laa china, ithumli theishingkhui ngasakmilu. Nawui laa china, rāzangda khaleiya yarui saikorawui ning wuklung ngachei ngasakmilu. Proho, kala matailāk eina arui ngashun hili laa hiwui vang eina mashun makhui yangmikida khalei saikoralila Proho nana somida, Proho horzak kahaiya mikumowui ningai maningla, nawui manglāwui thangkhamei awor china thanmida, Proho horzakta tazakta mashun makhui chi yangshap mishap khavai Proho nana somilu da hiwui vang nali phaningungda seihā kasāna. Atam hi nawui pāngli horsang khamina, ithumwui khangahān saikora Proho nana chingri eina haophokta, chingri eina kupsangmilu da ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda Avāvali seihā sāda kapona. Amen. Masot khami seihā sāmi ojāli kachungkha ningshire. Ara competition hi haophok khavai sāhaosa, chieina ishiwui hi competition wui judges bing china atam khuimiranu, laga chiwui thili mathang mathang zatda khavai sāhaosa. Aja competition li zangkida khalei church hi chishat mang leida khaleina. Chieina serial khu khu eina mahāngmila serial number wise eina zatre. Serial number 1, 2 jiakha kachichā khu china thāda kachichāwui serial chi machutmilaga maron maronda kāmi mamānlu. Arui atam hi judge bingli atam mida lei. Ishiwui competition hi haophok khavai sāhaosa. Mahaophok chaoranglaga ina arui hi laawui criteria teokha hāngsa ke. Ishina yangki kajibing yang. Oh, firstly key hānghaoke. Fee key hiva kachāshiwui sāngai sāsa. Arui standard key maningsāla. Kha A na haophok A na kupsang khavai va yang chi yangra key va yang. Chieina sum hili khongmira kha kachāshina da kasāhaoran shi che, key wui hi. Ha? Khongmilu. Taikha kachāshiwui key sāra va chi hi. Hili. Hi ashi hi. Kala li, announcing, oh. Hili kharāmi, hili haimisālu, nashiwui key ningchāng va chi. Arui ishina yangki kaji hina, tuining. Tuining hili 35 point eina yangra. Rhythm li 20 eina yangra. Harmony and timing hili 20. Kala stage presence, uniform, spiritual, movement. Chili kala movement pronunciation hili 15 mira, then key li 5. 15, then key li 5. Oh, pronunciation li 5, key li 5, and uniform spiritual movement hili 15. Total hi 100 eina yangki kajina. Laga arui last wui coda wui chorus may be repeated jang, chiva nathumna sāngai sālu, masāsālu pa chiva saklen mayangluimara. La coda wui jang. Chi nathumna sāra khala sālu pa chiva, masāmara sāla, chi pa chiva saklāk eina mayangluimara pa chi. Hi pan sing chi. Ha? Serial number key bing chi. Sākala, shuara. Na kachāshiwui key chi hand sāra pa chi hili rāhāngmilu nashina mangāli. Serial number athishurda rāhāngmilu. Criteria chi chimra, tuning, rhythm, harmony and timing, uniform spiritual movement, chieina ithumwui key, pronunciation, chi 100 eina yangki kajina. Cho, katonga mahaimeiranu. Serial number 4 eina serial number 7. Nanishiwui key chi kharā hāngmilu. Serial number 4 eina 7. Yaruina ready sāhaira da shitsanga. Chieina haophok khavai sāhaosa. Ara serial number 1 na atam khuimihaoranu. Serial number chi latlui latluida mahāngmiluimara. Kachichāwui serial chi machutda khaleina, chieina nathumna maron maronda thāda kāmihaolu, shinara. Christian kapi eina thuilu kaho shala, tangkha mangā kaphung katāvawui eina holi, morei khari phungda mazat kathuka athumna, huimi khavai phāzatda lei, nachinana holi, nachinana holi, holi, nachinana holi, holi, ngayi kana kakatāva eina hoda leili. Nachinana holi, holi, shamatruka naka holi, yamshok khavai matheithuda, chapsasi hoda lei. Tukha khamataiya ngayi-lungli tāzak nganaizapi. Thāda mawui akha ngaphumthat kachang haorali. Huikhami akhava awui kahor chitheimilu. Athumwui ringkhanga shala, nachinana holy, nachinana holy, holy, nachinana holy, holy, ngayi kalaga katāva eina hoda leine. Nachinana holy, holy, shamathru kalaga holy, yamshok khavai matheithuda, chapsisi hoda lei. Morei kaphung saikorali huimi khavai vaolu. Mik makatheibingli kahor lungli thanshokmilu. Athum awungawui ringkaphāli zangserralu. Athumna rāzangserakha kayākha ringphāra. Nachinana holy, holy, nachinana holy, holy, ngayi kalaga katāva eina hoda leine. Nachinana holy, holy, shamathru kalaga holy, yamshok khavai matheithuda, chapsisi hoda lei. Holy, ana, holy, nachinana holy, holy, ana, holy, nachinana holy, nachinana holy, holy, nachinana holy, holy, ngayi kalaga katāva eina hoda leine. Nachinana holy, holy, shamathru kalaga holy, yamshok khavai matheithuda, chapsisi hoda lei. Tuilu Christian kapi eina tuilu kaho shala, tangkha mangā kaphung katāvawui eina holy. Morei kharit phungda mazat kathuka athumna huimi khavai phāzatda lei. Nachinana holy, nachinana holy, holy, nachinana Chukānlaga, yamshok khavai matuithuda, chapsisi hodalei. Tukha matainga ilungli tazang nganai zatli. Thāda mawui akha ngapum tatkachang haorali. Huikhami akhava awui kahor chi theimilu. Athumwui ringkhangai shala, nachinana holi, nachinana holi, nachinana holi, ngayikānlaga katāva eina hodaleili. Nachinana holi, shama chukānlaga, yamshok khavai matuithuda, chapsisi hodalei. Morei kaphung saikorali huimi khavai vaolu. Mik makatheibingli kahor lungli thanchakmilu. Athum awungawui ringkaphāli zangserralu. Athumla rāzangserakha, kayākha ringphāra. Nachinana holi, nachinana holi, ngayikānlaga katāva eina hodaleili. Nachinana holi, shama chukānlaga, yamshok khavai matuithuda, chapsisi hodalei. Holi, ana, nali, holi, nachinana holi. Holi, ana, nali, holi, nachinana holi. Thuilu kaho shāna, tangkhamang kaphung katāvawui eina holi. Morei kharit phungda mazat kathuka athumna, huimi khavai phāzatda lei, nachinana holi, nachinana holi, nachinana holi, ngayikānlaga katāva eina holi. Nachinana holi, shāmachukānlaga, yamshok khavai matheithuda, chapsisi hoda lei. Tukha matainga ilungli tazangna nai zatli, thakta mawui akha ngaphung zatkachang haorali. Huikhami akhava awui kahor chi theimilu, athumwui ringkhanga shala, ngachinana holi, ngachinana holi, holi, ngachinana holi, holi, ngayikana kakatama eina hoda leira. Ngachinana holi, holi, shamatru kanlaga, yamshok khavai matheithuda, chapsisi hoda lei. Morei kaphung saikorali huimi khavai vaolu. Mik makatheibingli kahor lungli thangshokmilu. Athum awungawui ringkaphāli zangserralu. Athum ngarā zangserrakha, kayākha ringphāra. Ngachinana holi, holi, ngachinana holi, holi, ngayikana kakatama eina hoda leira. Ngachinana holi, holi, shamatru kanlaga, yamshok khavai matheithuda, chapsisi hoda lei. Holi, ana, nali, holi, ngachinana holi, holi, ana, nali, holi, ngachinana holi, ngachinana holi, holi, ngachinana holi, holi, ngayikana kakatama eina hoda leira. Ngachinana holi, holi, shamatru kanlaga, yamshok khavai matheithuda, chapsisi hoda lei. Thilu Christian kapi eina thilu kaho shala, tangkha mangā kaphung katāvawui eina holi. Morei kharit phungda mazat kathuka athumna huimi khavai phāzatda lei. Ngachinana holi, ngachinana holi, holi, ngachinana holi, holi, ngayikana kakatava eina holi. machukanlaga holy, yamshok khavai matheithuda, chapsisui hodalei. Morei kaphung saikorali huimi khavai vaolu. Mik makatheibingli kahor lungli thanshokmilu. Athum awungawui ringkaphāli zangserranu. Athumla rāzangserakha, kayākha ringphāra. Nachinana holy, nachinana holy, holy, ngayikānlaga kathāva eina hodalei. Nachinana holy, holy, yam machukanlaga holy, yamshok khavai matheithuda, chapsisui hodalei. Holy, ana, nale, holy, nachinana holy, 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 ana, nale, holy, nachinana holy. Thuilu Christian kapi eina thuilu kaho shala, tangkhamanga kaphung kathāvawui eina holy, morei kharit phungda mazat kathuka athumna huimi khavai phāzatdalei. Nachinana holy, nachinana holy, holy, nachinana holy, holy, ngayikānlaga kathāva eina hodalei. Nachinana holy, holy, sham machukanlaga holy, yamshok khavai matheithuda, chapsisui hodalei. Dukha matai ngayi lungli tazang nganai zatli, thakta mahuiakha ngaphumthat kachang haorali. Huikhami akhava awui kahor chi theimilu. Athumwui ringkhanga shala, nachinana holy, nachinana holy, holy, nachinana holy, holy, ngayikānlaga kathāva eina hodalei. Nachinana holy, holy, sham machukanlaga holy, yamshok khavai matheithuda, chapsisui hodalei. Morei kaphung saikorali huimi khavai vaolu. Mik makatheibingli kahor lungli thanshokmilu. Athum awungawui ringkaphāli zangserranu. Athumla rāzangserakha, kayākha ringphāra. Nachinana holy, holy, nachinana holy, holy, ngayikānlaga kathāva eina sāsei hodalei. Holy Ana, nali holy, nachinana holy. Holy Ana, nali holy, nachinana holy. Thuilu Christian kapi eina thuilu kaho shala, tangkha manga kaphung katāvawui eina holy. Morei kariphungna mazat kathuka athumna, huimi kaithuda chapsāsei hodalei. Morei kaphung saikorali huimi khavai vanglu, mik makatheibingli, mik makatheibingli kahor holy, ngayi kanlaga katāva eina hodalei. Nachinana holy, holy, shamatruk kanlaga holy, yamshok khavai matheithuda chapsāsei hodalei. Ana holy, holy, Ana holy, nachinana holy. Thuilu Christian kapi eina thuilu kaho shala, tangkha manga kaphung katāvawui eina holy. Morei kariphungna mazat kathuka athumna, huimi khavai phāzatdalei. Nachinana holy, nachinana holy, holy, nachinana holy, holy. Ngayi kanlaga katāva eina hodalei. Nachinana holy, holy, shamatruk kanlaga holy, yamshok khavai matheithuda chapsāsei hodalei. Thukha mathei ngayi lungli tāzang nganai zatli, thakta mawui akha ngaphum thākachang haorali. Huikhami akhava awui kahor chitheimilu, athumwui ringkhanga shala, nachinana holy, nachinana holy, holy, nachinana holy, holy. Ngayi kanlaga katāva eina hodalei. Morei kaphung saikorali huimi khavai vanglu, mik makhalei, nachinana holy. kapi eina tuilu kaho shala, tangkha mangā kaphung katāvawui eina holi, morei kharit pungna mazat kathuka athumna, huimi khavai phāzatda lei, nachinana holi, nachinana holi, holi, nachinana holi, holi, ngaikana kakatang eina holi, nachinana holi, holi, shamatukā nagalaga, yamshok khavai matheithuda, chapsasi hoda lei. Thukha matai ngai lungli kazang nanai zatli, thakta mahui akha ngaphumda kachang haorali. Huikhami akhavāwui kahor chi theimilu, athumwui ringkhanā shala, nachinana holi, nachinana holi, holi, nachinana holi, holi, ngaikana kakatang eina holi, nachinana holi, holi, shamatukā nagalaga, yamshok khavai matheithuda, chapsasi hoda lei. Morei kayākha ringphāra, nachinana holi, holi, nachinana holi, holi, ngaikana kakatang eina holi, nachinana holi, holi, shamatukā nagalaga, yamshok khavai matheithuda, chapsasi hoda lei. Holi, nali, nachinana holi, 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 nali, nachinana holi. Yarui mamathākhala? First, second khuira kaji chi judge bingna mahāngla ithumla theiserra ya. Arama ina first khuira kajibing chi makhuila khangatei khuisākha, amei chinaona mara. Ara Arui participant sākahaiya double quartet li zangkahai nathum saikorali ningshina haira ko, nathumwui result la katongawui mathāsera kaji hi saikorali hāngchiphunda lei. Ara special prayer for youth hi Reverend Soringam Ningshen, Executive Secretary, ETNBA, ali atam mida lei. First prize ina khuihaoke. Ojā Yarsingli hāngngai kha mihaomara chi. Ishi akha shing ningkasā cho. Cho. Cho, teokha, khi sākhuila stress sālaga. I kateokha matuingai jidala. Cho, pammilu cho, ningshinaire. Special prayer da hili program theikaji eina i class 9, 10 li iwui contemporary bingna phaningungda leira Anthology of English Poetry li William Blake na kakapi The Echoing Green da. Naoshinaobing ramwui playground jihaosa. Chili ngareoda khalei bingli yanglaga, "Old John, sitting under an oak tree, laugh away cares," jida. Iwui contemporary bing chi phaningungda leira. Leishina kaji. Ya. Nathumwui avāvabing hāngkhangai pava. Nathumli theilaga, are they laughing away their cares? Or they have a burden? Shimwui eina shokhaira, inao kathāda rārā sāni khala da burden leikhala. Mapila, nawui vang seihā sāmida leikhala. Kaji phaningung sākhangaina wo. UN statistics wui athishurda, they say India is a young country. Ina calculate kasā atamli, ashiwui some 5 years back wui, 2000 wui statistics na, 27 years na chi India hi. Arui hi 32 years na. That means productive sālāk kahaiya country na. Ishila chili kazangna. Ithumla chili kazangna wo, India na akha sāda. 32 years. Thākha, arui hi economics tamhaoke cho, tamhaosa cho. Ishiwui youth bing hi, ishi ETNBA wui youth bing, dividend sāda leiakha, demographic dividend sāda leiakha, demographic liability sāda leikhala kaji phaningsākhangaina. Speaker kathumwui mathālāk eina nganāhaira, chi ultimately nathum saikorali be an asset kajida message chi. Aman saklāk kahaiya yaron ngalā sālu kajina athumwui message chi. So, you cannot become a liability to your family, nawui church li, nawui society li, nawui khurli. Kha dividend akha sāda, aman saklāk kahai asset akha sāngasakngai kajina. Chithākha nawui nashāva, nashāvā chi nali yanglaga, athumwui wukkhanang, athumwui chot kahai, ramwui eina, aruiva maningkho, da, aruihonva, ramwui eina samphunglaga, nongmanwui eina phungyar eina tangda, tin khani phunglaga, Ukhrulli, phungyar bus li chihotā khavai, ishi hi shongwui eina, Jammu wui eina maningakha, Kachouphungwui eina, 2 days, 3 days, aphena zatlaga, nawui vang lairik tamkhavai sāda khalei chi. Chotlala, they will laugh away their cares. Chi sāngasakngai kajina. Arui, chieina, speaker bingna hāngda khalei chi horzakta, chithāda nathumli ningkachāngna. Inala Bible akha pāshoklaga seihā sāmingaiya. Matthew 6 wui 33. Ithumna nganāchingda khalei. Kha rimeikapta nathumna Varewui wungram kala awui khamashung khangarong chi phārifalu. Chithākha saikora hi nathumli ngarumsangmira jida leida. Jishu Khristawuili katongkha khaleina. Arui atam hitharan ithum ava, avā kala youth maningmana kajibing chi katongkha nganingsangngaiya chilakha, naongarābing youth na kajibing chi pamlakha ithum seihā sāmisa. Kala ili akhon shokta ina seihā sāka, nathum silently ilila ngachonlu kala iwui nao, nawui naobing vang, ishi ETNBA wui naongarābing vang seihā sāmikhavai khuikāsa kaji hi, khararnaobing kala youth maningmana kajibing chi katongkha nganingkāmilu, youth na kajibing chi katongkha pamda ithum, ina akhon shokta seihā sāka. Nathumwui vang seihā sāmida lei kho, nathumla nathumwui wuklungli seihā sālu. Seihā sāsa. O Varivara, naongarābingli theilakha ringphāya. Tamkhuida khalei, shakhuida khalei hi aman saklāk kahaina da khuingasakngaiya. Varivara, aja okathui hi mashong ngacheihaoda, khamathā mangli kharomda, ringkaphā mangli kharomda, nali makathei tarākha leihaira. Amingwui vang church kāda khaleila tarākha leihaowa. Varivara, nana yanglaga ETNBA wui youth bingli nana yangtālaga ningyāng khaungla maleisāmara. Kha lumashanmida athumna sāyonkahai saikora chi nana pheomilu. Kala arui pung atam hitharan hiwui eina thuida, naongarābing youth na da, ETNBA wui youth na da pamlaga nali seihā sāda khalei, i youth akhana, ETNBA wui youth member akhana, Varivara, na ngachonmilu da poda leiakha nana khuimida, Varivara nana pheomilu, kala athumwui sāki kaji ot saikora mangāli, tamda khalei, shuda khalei, ot sāda khalei, kala langmeida ot phāda khalei, kala kachichāwui profession li zatda khalei athum saikorawui vang seihā sākhamina. Okathuiwui kasuili matātungngasakmialu. Yang pangshap chieina, kaping kapang eina kasui chili yuishap khavai Varivara nana khangachonmilu da seihā sākhamina. Varivara, kahāng khanganā nao mayara, nao ngalāva sāda, avāva kala church na yanglaga depend sākapaiya, shitsangkapaiya nao ngalāva, nao ngarā, nao mayara sāngasakmilu. O Varivara, nana malumashanmiakha shimānhaopaishina. Ajawui atam hitharan hili ringkaphāli kharom zathaoda, Varivara, ithumwui shitkasang Jishu Khristana khamashungana, shongfana, mirinna kaji hi mayangla ngateihāng eina zatda khalei tarākha leihaowa. Khamashung dharma chili, khamashunga Varivara chili katang makhavaiya kazingram samphangki kachili compromise sālaga, okathuili atam kashakawui ringkaphā chili ngahom zatda khalei athumli Varivara nana lumashanmida, arui pung atam hitharan hili, hili zangda khalei, hall hili zangda khalei, kala ayarli hili mazangrarla leida khalei, hiwui importance makhuila leida khalei, na khipākhala kachi matheila leida khalei athumlila shākhuida ning ngatengsakmilu da seihā kasāna. Varivara nana khangachonmilu. Ithumwui future, ithumwui akhama hi pamda khalei nao mayara, nao ngalāva athumna, athumna thānki kajina. ETNBA, kala Chingsho ngalei hi athumna thānki kajina. Varena nana khangachonmilu da. Arui pung atam hitharan hili ngazanmeithui kaja narao ina, kala avāva sāda khalei athumna ili ngachonda seihā, ina ngachonda seihā sākhami nana ngahānkāmilu da Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Ningshinai. Ojāli kachungkha ningshihaira. Ishiwui hi, aramang zin, ithumwui khokharomli teomeikha da atam khuikhavaila sāra. Kha arui aramang zin khokharomli mashaikhut khavai da atam sāngna khuihaora aramang zin vakva. Chieina arui ithumwui atam hi kasāngkha leifaya. Chieina ithum hili teomeikha kazakmai kachithei khuiluihaokai. Achonthang ishi rāthangwui eina, mi kachungkhana, nashiwui youth secretary chi kachipa khalei, nashiwui YEC wui chairman kachipa khalei, YEC chi kakhi khalei da, kachungkhana ngahānda leiya. Chieina chichāva ishi khanaowali chitheinao kaji kasāna. Kha arui atam hi khuilaga atam hili chitheimihaokai. Ishiwui ina avāva hāngtāmika, ishiwui rāda khalei executive committee katongkhana rākāmiranu, kala ishi pānglan teomeikha sāngaiya, chieina pānglan chi ready sāhaiakhava, ishiwui arui ishi khayāshi kapai Ojā ES na pānglan sāmiranu. Rimeithuida ishiwui YEC. Ishiwui YEC wui, YEC jiakha Youth Executive Committee kajina. Yarui theirara mapangpāluilu. YEC jiakha Youth Executive Committee kajina. YEC hi ishi mi 19 leida khaleina, kachikathānava ayarli zathao, kala kachikathāna kasak leihaoda marāngarumrarthurai. Kha ishi rāzangda khalei 15 hina teomeikha shumeikha da chitheika. Ishiwui YEC wui chairman, Ojā Yarsing Keishing, Bungba Khunao Baptist Church. Ojāna kāmiranu. YEC wui sitting secretary, Thotreishang Kasomoshi, Changa Baptist Church wui einana. Thangmeingam Awungshi, YEC wui vice chairman, Chahong City, a marāzangrarthura. Soyarphi Leikha, sitting joint secretary, Chahong Khullen BYS wui einana, marāzangrarthura. Vareshim Mungkung, Speaker, Phalang BYS. Songamla Leikha, Deputy Speaker, Chahong Khullen, marāngarumrarthura. SA Felix Zimik, Assembly Secretary, Mapum BYS. Wanaola Jajo, Joint Secretary, Ramphoi BYS. Ngashanngam Leikha, Committee, Mapum BYS, marāngarumrarthura. KW Tamngathing, Committee, Nungshang City BYS, marāngarumrarthura. Ungnaosa Lungleng, Committee, Lungsang BYS. Ngathingpai Lunghar, Committee, Leishi BYS. Themchui Jajo, Committee, Kampat Khunao BYS. SD Sosing, Committee, Kamjong BYS. Chihanmi Kasar, Committee, Yida BYS. Chinaongam Athari, Committee, Shungri BYS. Glory Varam, Committee, Lungshang BYS, marāngarumrarthura. Tabitha Longpinao, Committee, Leiting BYS, ala marārarthura. Horcham Kabudang, Committee, Krihang BYS, marāthura. Wothingchon Phinao, Committee, Phinge BYS. Hili nganingda khalei yarsho lashiyobing hina ETNB wui Youth Executive Committee sāmida leiya. Kachikathāna matailāk eina ishi Ojā Yarsingva zingkum 10 sāmihaira. Retire tāhaora da kasāngkha porā kahaina. Kha ajakum chang hi zingkum paimihaolu da ishina request sāleihaoda, ajakum a zingkum pai, kapai vākli farewell khuimi khavai sāda lei. Kala zingkum atamwui alungli kashok kazang leingarokda leiya. Term kapai atam, khuikazang atam leira. Chiwui alung chili churches bingli kapo atam chitharanna church bingna khamong shomilu kachi ishi shong eina appeal sāda leiya. Kala ajakum zingkum apai lamli term paikahaibingwui farewell hi church khamayā church akhali singkakhavai sāda lei. Pangran chi. Mayarmachana ama kapyong. Inala atam kashi ukhaoga. Arui Mapum BYS wui alunglila nitrei hi mayonkhavai kala rungkhavai da church na khamayā mihaokida, chiwui alung chili finance committee da ishina form akha sākhuilaga, ithum saikorawui vangda kashak zangran mikhavai, ithumna pheisā phākhavai apong kachungkhala phāya, laga matailāk eina iram ayar, matailāk eina iram ayarli ot sāda khaleibing, o hilila pamda khaleibingli, katinao contribute sāngaroksa da great share la khailaga, chiwui chili katongali mamiramra kha, amount chili mahāngga, certain amount kahaibing chili, thāda ningkashi kateowa ithumna acknowledge sāngai vang, atam hi kakhuina. Bible la hānga, mingai rao khamibing chi sokhami samphangra, kala kala mahaida hānga. Chieina, athumna hili, kachungkachāna hili mangarumra, kala mangarumra thura, kha thālala online eina athumnala yangda leira. Nathum saikorali ningkashi kachungkha mida leiya. Chieina, hiwui hi, ishi pastor la maholuiga, ala ashila khuiki jina chieina, ishi finance committee wui chairman, convener ini khanina thāda mihaora, ngateida makhuimilu. Khare sāda Leiyapam Pangwuinao. Ana mungzangra sālala shimkhurnala khakha khuimilu. Leiyapam Pangwuinao. Kakhaneli Ngashanngam Pangwuinao. Ngashanngam. Khare sāda Leiyapam Pangwuinao. Kakhaneli Ngashanngam Pangwuinao. Kakathumali Shantila Pangwuinao. Khamatiyali Mingyaola Shimrei. Mingyaola Shimrei. Kaphangāli Peimi Shaiza. Peimi Shaiza. Katharukali Solem Pangwuinao. Solem Pangwuinao. Kashinili Rojan Zimik. Rojan, S.A. Rojan Zimik. Kachishatali Mapum Baptist Church. Pastor na khakha khuimilu, ningshinare. Okay, Peimi Shaiza, Solem Pangwuinao. Solem Pangwuinao. Kachishatali Mapum Baptist Church, kashinili Rojan Zimik. Kachikoli Saint John Catholic Church, Catechist na khakha khuimilu. Saint John Catholic Church wui Catechist na, ana maningsāla chairman, nashiwui member akhana khakha khuimilu, ningshinara. Matailāk eina ithum hi denomination khai sālala, haokaphok eina phoklaga, arui rāshungda gariwuine, ashi member katonganala hall kasemli rāzangmiser jine, darkar kasā katonga hi makhaingarokla. Athumna ningtonglāk eina chikatmi kahai chiwui vang, sheba sāmi kahai chiwui vang, kala yang chishotmi kahai chiwui vang. Katharali Baptist Women Society. Baptist Women Society. Arui ishi Mapum Baptist Church wui pastor na khakha khuimihaokila. Maningakha deacon akhanala khakha khuimihaolu, ningshinara. Okay, nextly, Baptist Women Society wui chairperson, maningakha secretary or executive akhanala khakha khuimikila. Baptist Women Society, Mapum. 11 li Baptist Youth Society, Mapum. Chairperson na khakha khuimikila, Baptist Youth Society wui chairperson na. 12 li Soyaphi Awungshi, Soyaphi Awungshi. 13 li ajawui LOC wui convener, Yaoreingam Awungshi. LOC wui convener, Yaoreingam Awungshi. Laga khanaowa sāda, ishi ETNB wui committee lila akha mihaoga, ishi secretary, youth secretary na akha khuimihaolu, ningshinare. Thāda memory vang office li haikhavai sāse. Okay, arui hili makakhuirasāla ithumna thāda mikapai chi mihaoga, ningshinaire. Judges bing chi mark calculate masākuprangi chi. Chieina ishi sāmi pashina laa akha sāmisālu. Chiwui thili result declaration atam chi khuikakhavai sāse. Hithāda hāngluishitke, kachishatla kapola da. Arui ETNBA Youth Department wui vehicle project da sāda khalei hili, aja date 7 li lottery sāra da ticket yorda khalei chi kachungkha taifada lei, chieina nathumna ETNBA wui youth bingli leishiya, katomda lei jiakhava, kakatomwui leikashiwui azak sāda, katongana ticket chi khuimilaga, lottery chi atam chālāk eina singkakhavai kaji hi, ishi ETNBA youth wui shong eina kapona, chieina saikorana makhuimara kaji masāmilu, ticket amanla masakmana thāda, nathumna chungmeidala mipaira khamiva. Chieina saikorana khuimikhavai chi hi saklāk eina hāngda khaleina, ningshira. Saikorali ngashun hiwui ringkaphā salām miluishitdalei. Ithum laa mathālāk eina nganākhuihaira. Church kasābingla ringphālāk eina sāshina achiva. Thāda saklāk eina yangkhavaila kachungkha zangngai kha thālala sātheiserhaoda. Ithumla komlāk eina yang jina. Ringphālāk eina, mathālāk eina rāsāsera, laa sakchingwuihaira kaji pak mazangmana achiwuiliva. Mathālāk eina rāsākhami chiwui vang, rāsākhami team saikorali ningkashi akashida miluishitngaiya. Ishi kathumna seihā sākazak zaklaga, mathālāk eina yangkahaina, ithumwui khayangli mavākashung zangsāra, yaruina khayangna ngateida tākahaila zangsāpai mikumo serna, ithum hi khipākha Vare maningthuda, kha ishi kathumna chālāk eina semkahai hi shimāikha hāngmingaiya. Kha hi mahāngranglaga, ithumwui laa kasā chili slur zangda khalei chi, slur chi mathāmeida khuingasakngai shengmeida. Kachikathāna slur chi thāda mathāda makhui kazang papamda lei. Thuilu Christian kapi eina thuilu khahao shala. Ikhok mla akshima ino. Ai, ashima just ba nangwuida sāmihaiakha mathāmara. Tangkha manga kaphung katāvawui ei, ei, chi sāra jila. Ei, slur va khuida khalei kho chi, ang, khuiva khuida khaleina, kha mathāmeida. Katāvawui ei, eina, ei, eina da shengmeida khuimisi chiva. Laa kasā chi ngavengmeida, mathāmeida da ina chi shānkhui jina. Chieina, azing chi yangtākha ithumwui retardando zangda khalei chi. Mai thāda hi thāphalungra kajiva maningmana kha chi rākakhui atamli timing shoiser. Chi laa chi, chili ngakaiserda lei. SP bing, alto bing, ngateiteida retardando ungkhui atam chiliva, kaikhana kateokha khui, kaikhana kateokha thakda chili kateokha pungpāda khalei thai. Chieina chipa chi mathāda khuingasakngaiya. Kala chiwui sustain khavā chila mathāda, kachikathāna vāpaida lei, kachikathāna akhon mavākapai chi teomeikha sāda ina khanganāli sāda samphanga. Chorus wui, last wui, coda kasā chili, ithum kaikhana chili last wui chorus repeat, maybe repeat, BB da kahāngpa chi kachungchangna masāmana. Achāva khareli hipa hi ithumna kha huikahaina mathālāk eina hi compulsory sāmilu da hāngsi chiva laa chi mathāsangki kajina. Kha thāda athumna mathākhavai last li kasangpa hi kachungchangna masāthumana. Kha chi mathālāk eina BB akha khanina sāda lei. Ithum thāda soft, yang B akha hi soft sāmeida, khani kha soft sāmeida kajipa chi khanem manemda sāda lei kha ngahuida masātheithu chi. Da yang, khanem volume pa nemtaira kha, volume pa mang maningla control sālaga voice chi smooth sālāk eina, soft sālāk eina sālu kajina. Chi sāsersi chiva ringphāmeira da khui jina. Kha khanaopali thāda mathāmeida sākhavai sāsa. Kachikathāna ithumwui laa hili, nachinna naholi jilei. Yang, nachinna half na avo, half beat na. 69 khuida lei jila, chungchangna. Chili ringphānaida, nachinna naholi da sāda lei jila yang. Kha ava half na, nachinna na, half, half eina khuiki jina, 16 mazanglāk jina chi yang. Da chikathā chi teomeikha thāda, naoda ning sharmeikhavai kahāng kho, khamathā mathālāk eina sāserhaira. Chieina kachikathāna akhonli kha shoikahai ngavāda lei. Kachikathāna timing teo shoikahai ngavāda lei. Chieina ishiva akhon mathāphalunga da ishi khuiphalungra da kaphaning. Chili timing shoisā, ithumla yanglāk jina, o, sipa she mathāhaira jiakha tune pa chi teo shoisā da, thāda ithum ningla marakhaliva hipa sheliva da last naoliva shoihao chi, chikathā chila samphangda lei. Chieina ithumna yangkashap chi yanglaga, hithāda result hithāda hāngngai. Thāda serial number hi detail sāda thāda hānghaoki maningkha kachikathā ning maringkaphā lei yang, ishiwui chi dala phaningpai. Serial number 1 hina, serial number 1 hina 100 wuili, 100 wuili 86 samphang jina. Serial number 1 hina yang. China tuning li 31, chieina rhythm, timing chili 19, chieina stage perform chili 32 kala last wui stage perform chili 19 da samphang jina. Yang ashina 86 samphanga. Chipa chi Total detail sāi mahāngla, last va total mang hānghaoga yang, atam chi. Chieina serial number 2 na 100 wuili 84. 84 samphanga. Serial number 3 na 100 wuili 78. Serial number 4 na 100 wuili 82. Serial number 5 na 100 wuili 83. Serial number 6 na 100 wuili, nganāda lei. Athum chi khanganāda lei, arui va chi. 100 wuili 87 samphang china yang. Chieina serial number 7 va hina 100 wuili 83 half. Serial number 8, last va chi hina, serial number 8 hina 100 wuili 86 and half samphang chi. Ai, arui chi nguikahaina chi si chi, kathāra. Chieina, cho, ithumwui serial number 3 eina hāngmihaoga yang, arui chi theiser kahaina thālala. Akshi thāda vaoshok kashi thaoga. Serial number 1 hina third, serial number 8 hina second, serial number 6 hina first. Cho, ningshilāk haira katongali. Judges bingli shaora da leikasā chi mashaoluimara. Iwui kaphaning chi ungtaira. I kayāngli shok chiva iramnaobingna, avungarābing china, aja Imphal wui eina kāda khalei Assamese bing chi Harijan Bashili laa chi sāngasakshonlu. Chithākha ithum zat maungzālala mayāya kajina wo. Chieina ngayāwui service kupai laa shina laa sāphara jiakha ithumva thāda yangpamra jikahaila. Chieina ara iramwui preinaobingwui bit eina ya, nashili akha request sāuke, akshida kālaga laa akha kasāmihaolu, chiwui thili. Aruiwui result wui prize bing chiva ara mangayā minaoke, chiwui thichangli, nashina sāmikahaiwui thichangli, khokharum laa eina, kupkasang chi khokharum laa eina masāluila, ishina masāluila, aruiwui first khuikahai, quartet, double quartet li first khuikahai nashina mangāli rālaga, nashiwui ningai khamathā chieina rāsāmiluishitlu, laga kukupwui seihā china. Hokhamahā otsakne. Horizon team bashina laa sākahaiwui thili ishiwui functionaries wui eina ara mangazinwui program chi khanganā samphangra chiwui thili, kakupwui chi ishiwui arui first khuikahaiya, double quartet li first khuikahaiya ashi china kasāmilaga kakup seihā hi Yarsho Solan K Shimray, Pastor, Pungpa Khullen Baptist Church ana sāmilaga kupsang khavai sāsa. Hello, hello. 87, 87. hojik. Ngashunwui program hili sharuk khuikahai nathum saikorali ningshihaira kaji hi ithumwui shong eina phongshokluishitdalei. Ithumwui ngashunwui program hi makup chaoranglaga ngazinwui sāki kaji ina kashena chitheimige. Ithum aja ngazinna khanaowa program ne, chieina atam chālāk eina haophoklaga atam chālāk eina kupsang khavai sāsa kajila yarui saikorali pongngaidalei. Ithumwui ngazinwui khokharumwui rani ina kashena chitheimige, 6:30 AM to 8 PM. Thanmi hi functionaries, khokharum khangahot, masot khami laali, KKL number 510, 510. Seihā sāmi hi Reverend Ningthar Phungshok, Pastor, Phalang Baptist Church. Kathara tuipami Chairman, Pushing BYS. Masot laa hi Nongman BYS na sāmira. Chieina ithumwui ngazinwui matuimiki kaji Kuira Ungmathing Zimik, Founder, Generation Builder, Phungtha Baptist Church. Chieina awui tuipongna Living Out the Christian Life kajiwui maramli ithum nganā ngarumra. Chieina ithumwui kakup laali KKL number 247 sālaga kakup seihā hi Ojā Moonrukui, Pastor, Lungreiphung Baptist Church na khuirāmilaga hithāda kupsang khavai sāra. Ithumwui ngashunwui program hi kupsang khavai sāsa. Chieina kakup laa hi ithum masāluila, ajawui competition li first khuikahai pāshina rāsāmilaga, kakup seihā hi Ojā Solanda Sanghai kasāna kha, marākharar leikahaiwui vang eina, Reverend Ngathingshang Awungshina khuirāmilaga ithumwui ngashunwui program hi kupsang khavai sāsa. Ishi hi Horizon team eina ishi langrumhaida. Ini ishi ngarumlaga sāngarumhaoke. Yarui kashim sāmilu. Yarui katongana nganingkasila. Seihā sāsa. Varivarā nana ngaranpingkahaiya zimiksho atam, nana kapangkhuikahai apam hili, Varivarā nawui kharinga tui chi lāsak eina vaomalan ngasakra kaji tacham taram eina ngakhai khangai eina ungshung khangasakwui vang, Varivarā nali masotmida leikho. Nawui naongarābingli nana shichinlaga, aja nawui khamashung tui chi lāsak eina hili khangahān mang eina maningla, kha vaomalanda khalei nawui khamashung chi samphangkakhuiya mi kachiva, Varivarā nawui manglāna ot sāmida, mangāshong nawui vang pinglāk eina kharinga ithumwui vang message chānpao ngasā ngasakmilu. Vaoshok kahaiya laa chi, Varivarā ithum khangahān mang eina matanghaila, kha yaron ngalābingla ithumwui mirinli chi singphunghailaga, changvei sāda singphunghailaga, mangāshong Varivarā nawui vang pinglāk eina muikhavā yaron ngalā ngasāserranu. Vaoshok kahaiya laa, sāshok kahaiya laa chi ithum kachivawui vang ithumwui mirinwui shākhi ngasā ngasakmilu. Ningshilāk haira Varivarā, nana ngarankahai tacham taram eina ungshung ngasakhailaga, nawui ming tekmatei ngasakhai chiwui vang ningshihaira. Khangahānwui program kupsanghaoda, arui ithum ngathānura. Prohowui lukhamashan, makhangacheiya nawui leikashi chiva ithumwui tungli leimichinglu da, Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen.